danu duka. Inggih. Atur uningayang titiang, kaucap jalir tan sipi dukan Ida Déwi Danu. Raris mawacana. Nangkin Inggihan punika aturnyané raris Ida mangawacana sada nengké. Ih, Nyai Luh Nista. Ih, Nyai jelema Iluh Nista Dama, Nyai. Da Nyai ngawag mapeteng. Da Nyai ulah-ulah mapeta ngajak kai. Déwi Danu adan kai. Apang Nyai nawang kai madan Déwi Danu. Dalem Blingkang. Maka sujatiné né Dalem Blingkang kaucap. Né mula kurenan kai. Tuah tusing ada lén wantah kurenan kai. Déwi Danu raris mangarepang. Inggih, Ida Déwi Danu ngulangang yadnya sané patut pajalanannyané. Kang natra matu geni. Inggihan punika kang nata Ida medal geni kabinawa. Kang cing wikagiat. Kang cing wi kaget nyingak geniné punika. Ngasor taruh anggén mengkeb. Raris Ida ngengkeb ring sor Ratu Ageng pisan. Ganiné Kang Cing Wi. Para mangambaran. Inggihan punika geniné murub ngabyar. Tuar ngasang masmi Kang Ciwi. Kang Cing Wi geseng ngemasin antaka.